Tama ini via wall find that way. Asa ko madali mawat sa pasi ko okay. Bawa ele marijuana mali o na via tama yana. Ako ako ko ole tama man ta fai mata. Sa no fai de maria. No via tama yana. Mami ona fe no mata. Why you faka ta ta si o mata. Papa you start man fa Masalah kumain sama itile faton makafayat malakas ako marinig ko la fana ko fast ko sa ay mo ni ole ata tao kasi susupas sa fight ni Maria ya ta Maria ay mami ona pe ay no mata why lang ti fata tai ko si o mata mama ni start mama fa Malomis, Malomiko, usik yang fokuang. ya Melo yang ku pulang ang kopi. Oleh kali ku yang ngai ma. kong wala Ema faya la si ku on kasi mara fa ku. amo Nga maulalo mat fa lor pe fem tanto tu lai fantasi fa mon mole lava. Ya sumelena sungo toina. Awena toina ne fiaf. Ya. So kan toina is wat upload tanto lo Ja, wat staat op het pad? Staat op het pad. Ja. Atul marwa tanto fia ya la mainalo fa te tele lava. Foi pa io la fainga venga.
Ia manatu le ne fiafi o la whangasolo le tātou por kalama. Atu foi so se wha moe lava e tātou te whatino. Ia muamua o na tā lia me muamua mea me tāu sa. Tā pātu lia de tā. Natu le ne fiafi. Ia te nganga whaaloalo lava mani. Lana oina sunga le whawhenga ia pastor longoi. Ia na te saunia sina tātou whainga lotu pupu le ne fiafi. Ia ona te whai atu e leo nistala le ne fiafi whaftai. Ia talofa le aingo le atua ne fiafi ia via le atua ia fatalofa atu foi ile tama faias whanau le sungai ia Magele Longoi Iti Merina ia via le atua wa mawhai ona audia o te le lope sa o longoi o le aso le ato e fitis fulu aso no ia le tua faftai le ne ia vanoa tato poto ai ia mole fa manatuina o tulanga o aso fa penei i tutono tu spaia na ale lua i le tolu au le whamanatuina o meia o aso whanau o le tupu o le aso whanau o Farao le aso whanau o Herota e whaluon whai pauna o sauninga sa whai e whamanatu ai e tau o sa o aso fia ia o te loa o le aso fia lea ua e whaapitoa lava i lana uauna le uso le tamā le tane o le wō i tutonu o le tātou potonga nei ia leo le atua e whaapitoa lava le nganga whaafitai i le whanau le fine ia Christina ia le atua e uia na ua maua tōtasi oe le nei foi vai tau o le soifuanga. Ai o se maua sili lea o nao ngā. Ia ona ua whai o se me sili e whaftai ai le atua o na tamā na soifua mai ai. Ia leo le atua e ai le nai whi au pupu lava o te fia talanoa i ai le nei fiafi. O le i a matalia al tātou sauninga iau te whawhelo i whatalo whatuai pe o na saunoala nau au nā MC o tātou maftanga le ne fiafi i le suafa manu malo Yesu Keriso iau te whatalo whatuai i le ne fiafi a o lei a matalia al tātou sauninga e taun tātou vi ia le atua se pese e se pese e langi na mai e
mātou tamai o le langi. La sauni e whaitau se upu mai lau fionga. A mai ai se whiau wha malosi. Ma whawhitai ai le alofa o lau fio. Ona o le soifua o lau au auna. Ia Magele. O le aso wa atoa iai le fitus fulu o na tausanga. Whawhitai tele lo mātou atua i le tele o lo walofa. Mai lava i le iwa masina na tau ave ina ai el tina. Se iao o na whanau mai i le lalolangi. Ma tausi mai ai le tele ma le ano noa i o whawhitauli na soifua maola mai ai. Ana o se poto whaltangata e le mawhai na e manu malo le ne fiafi la na wauna. Ai o le tausinga a lawa fio na e tapu a au inai lona soifua. Ia o e tama le ase upula mātou whalongo iai. Awa o mai ina ia whapena o na mātou langona ina. Ma mātou whamanu ina i lo swafa. Whamania mai lau au na le atala noa i lo finangano. Amen. E iai i le soifuanga o Magele i tutonu o le ainga. O ia o tama o se tama e le manatu e wha le tonu le whanau. Na ia tausi lona malosi atoa. Se ia o mātutua whanau. Ma whananau mai ai le tele o whanau. Whamaile lo upo le fionga le tua. O le tina e whanau ina mai ni whanau. E a vea o se vine fuatele tutonu le ainga. O le tamae matau i le atua. Savadi ala o le atua. Na te maua le tina, na te maua le whanau. La tau te vangvangaia le lao aile. Pei o tamai o live vangvangaia le lao ai. Whamainon whamtalanga i la apostolo Paulo tusi o Efeso. O tau le whanawe. I o tau whalongo i o tau mātua i leli. A wā o le mea tonu lavalea. Ia e awa i lau tamā ma lau tina. O le ulua i tūla whono lea. Ua iai. Le mea ua fola ina mai. Vaenga mua lea, so se tamā, to tono se ainga, e iai le tina, e iai le whanau. Lea, wa whaafua se ia, ma wa wha surprise i la nau auna, le tamā le ainga, e le tina ma le whanau. Le nei aso, o nā tātou te loa ai. Oa onga sa oa oinai e Magele tutono la inga i le whanau le awhawhine ia Christina ia ai maise o grandchildren si umale tutono si o lato ainga ia o lato ia o lato tapena ina le nei wha moe Aisea, e tupu mai la ngona ava. E tupu mai i le ola matau. E tupu mai i le tausi matua. O vainga ia e iai le afiafi le nei. O winga ia o whanau e alolofa i matua. Awa o le fo iai nisi o lau talavou, nisi o whanau, e iai o lātou mātua. Ai o winga ia e loa ai o whanau, e alo lofa i mātua. E ui ai na tō tasi,
ia Christina. Ai na ia tapena ina masaunia se ia o mai i le aso whapitoa fitsafulu i ai tausanga. E whaailoa le alofa tama i lona whamanatuina o le nei aso fia mo ia. O mea nei e mana o mia tutonu a inga le vā mātua mwhanau. O le whai o se mea alofa i mātua a ola soifua mātua. A wā le ala ngā se tele o ni mea le leie te whaia a ua le ai se matua. E le whaalua ina se matua se tangata. Tasi al matua. Na al matua na e whanau ai. Se le sona la mo tātou lau talavou. Ma ai o matua. Au ala tari upu. Au ala. Le nofo le telo loa o mea te maua. Ai wala au mai pe whaolenga matua ai leise me mwhaina e tari atu. E te lo tele tātou o whanau. I to tono ngā luenga o le lotu. O ni whanau e alolofa i matua. Ia leo lau fio. O le soi fuangane nā. O Magele tutonu o sio lātou wainga. O tutonu ole i le mātou wainga i aso mātou la iti mai. Ole o Magele e whaingoare e le mātou wainga o le talepe mea. E le latua le tio mantua aso ia whaale e le toi maua e le mawai me i o telefoni pon TV ai na o le tio ia e uma e maua tuale le tio si o mātou tama ia ua kakala e Magele ai ta lote ia wai o le meama o lona ola songa le na ia maua i foi na tupu ale mele na tutonua le soifuanga o Magele na ola na malanga e New Zealand ma whainga ruenga Magele se fale insinia o le winga na whamtalanga o le ata tonu ane na o le mele na ia whai o mai aso o lai titi o le talepe o le tio ioi o le loke o le tio yo wa pauna me sa maua yaso ya na ya maua le na fa manuanga ilona soifuanga talavou na ya maua ina ya iloa na fatino le ngaluenga le fa insinia ile tulanga au na Magele tutono le o le ngaluenga ina ua walawina Yesu e faima me fai ngaluenga o lana e kalesia ile tuso o Timoteo famtalanga le ala apostolo Paulo e fai o pois fulfitu o toia ina o e pule le lei ia ta ua ngā ina i lātou o na whaatele atu i ai o le mamalu ai whaasili i e ngā lulua i le upu a toa malea o atu tasi ia vaenga o le soifuanga o Magele i le taimina liliu ai matalia e Magele le upu moni e le i ai se taimina toe whaavai ai Magele tele i o leo ngā o Magele tutono ngā ruenga le atua mai lava ilon talavau e o mai le so o se toi ina e alu tutono ngā ruenga le tiu te whatoi ina le nā mai e Paulo le wheau ai se tane o toe ina o e pule le lei ia tau au ngā ina i lātou o na whaatele ina atu i ai o le mamalu
mana tua le mamalu mua le tono le kalesia Magele le toina ai waiai le isi mamalu lona lua le amai el apostolo o le toina e tau le leia malongo le leia manualu lana au auna fa mai ia fa tele atu iaila le mamalu o le ala le si mamalu le o le mamalu na tau o le tapo ona lono winga tau o le si mamalu le fa ia te ia e tau ile kalesia ona ava respect tapo ona ile toina o le ala na tapo ona o le tangata o le whaalo halo i le tofi o loo umia e le ngate le whapea foi mani totongi tau tupe mo le taui i le toina ia tātou te lone le ia tātou ia no mai le kalesia e leo hatau va le tūlanga na ole whaalua i ai ole po le whaatele i ai ole o le whaaloalo ole tā ua le na whamai o le isi vaenga o le whaamtalanga i le afiafile nei i le tusio le soifuanga le ua tātou soifua maola i nei le i le fitu se fulu tausanga o le soifuanga o Magele whamai whaamtalanga le whaisalamo o tausanga o mātou o langa e fitu ngā fulu ia tausanga ai a whai e valunga fulu tausanga ona ole malosi a o lo tātou malosi o iai ti ngā mapua ngā a wā e vave ona mawai atu ma mātou mawai atu ia ma mātou lele ese lono inga ona i whaapunga iei lalo o le vave mawai o le oti e wawai ai ma lele ese e leto e waaia e le me tumu ai tangata le soifua ma le levo lea le ua iai Magele la fiafin nei wala atu sea i se soifuanga u toe whaifo i lalo le malos o aso ia o tala vou e tala noa nga i le 5 se furu le 11 se furu tausanga o lona lumanai ai o le taimile nei ua fit se furu tausanga tātou tele i loa peto e aulia lesi se furu tausanga io e peia le upola alei al faisalamo a valu se furu tausanga ona ole ola lona winga le malosi ona ole malosi a na soifua maola mai ai a wale o langa tātou te ai e mawai e lele ese e tā ua le na whamai whamtalanga le whaisalamo e tupu ola le tangata mio tonu e pei o le pama e tupu tele pei o le arasi i le panona o e watuto ina i le fale o Iova e tupu ola i la tau i loto a o lo tātou o tua le soifuanga le na te loe tasi lea mafuanga wa lai ona whapopo e le tua o nei tausanga i tele ia Magele ioi e peia ona mori mawina le tūlanga whaaleanganga o Magele e leo stangata na whaavaivai le ngā ruenga e iai taimi na maiti ngā ina ia Magele Wama o tale fia vai atua i ngase wa mawaia ai
ile na mai na o vai lo ia o tala no atu ilo mato wainga ina wa o fa longo ia ile vai na o maua mai Jerusalem mane ia le vai e mafai ona tonga fiti ai lona ngase au isala elungo tal no ia ile si fai au ata o mai foi mai loa ele toi fatali fai loa awala to tongi pase se tasio fanau ai alu ngi sila mai le vai o le vai ale na mai loa inuai se ia o aina na toi fo ia ile ngase sili ona faingata le lawa o tau tanga i mai ai i le la le lei o sunga to ina malona malosi mai le na tau sanga i tele o tuana o va venga ia soifua o Magele na faia ia le tua lana fa malolonga na wala mai tonga fiti ia le o tatou poto ai nei e modi mau le lofo le tua i lona soifua ia fa mai fam talanga fa sala mo e tupu ola le tangata mi otonu e pei o le pama le tau tala iai o le wa li liu foi le wa transliterate le kuskala o le pama po le palm tree ya tato vai lai palm tree e tau te o ne mata o lo tau tala le ile to nga niu tele la po o inala le tau tala mai e tupu ola e pe o le pama no inga tau tala le malosi o tangata fa pe o le ola le la au le niu le soifua a mi tonu o Magele ile la ua va fe ngai male tua tonu le kalesia le ngata ile fa mai e tupu tele pei o le arasi i le panona io o le arasi le tau tala iai o le la au le o le painga e el to nga paina nai le tupu umi e tele i tai meia e tau te o le peach e tau fa pertani o le sida a o le arasi la i le fa sa moa ai o leisi tu ai nga paina umi e tau tala iai mo le soifuanga ma walunga soifua ai Magele e au nai le tua de la ua va fe ngai hamai o le ua toina i le fale o Iova e tupu ola i la tau i loto a o lo tātou tua amen Yoi, te loe o kalesia tātou o mai e au sange ia tangata whai ngā ruenga. Ai se tasi o aso na e Magele se la au e tāre ngā ruenga ai manai teine ia e leo to iai tono tā e ai ia Magele ai whetā nisi teine ia i le alofa ua matua a lai hae hai lungo ngā ruenga le lotu o ina tātou te loa i vāvenga ese e le mawha matala ina vāvenga ese na whaia e le atua mō Magele e Magele a whetā ngisi nei tēnei ai lalo o peka mō tauta ioi e feel sorry atu le mele fai Magele ale loa o le si fa monianga nau to e fa popo ia e le tua ia Magele e fa manatu ai i le nei fiafi i le tatoa maftanga e fa fitai ai le tua e taua ia le mau muli e fa umai se tautalanga i le nei fiafi o te loa o se tauti nonga foi na Magele
O se mau so stangata e tu laifa mai fa mtalanga ai. Ai la tau e tu laifa mai lo wanga ngai. Ia e fa manu watu ia Iova. O mea uma fo i o tutonu ia tea. Ia fa manu i lona swafa pa ia. Lona winga o le fa mtalanga al fa salamo. O mea uma o i tutonu ia Magele. O le malosi, o le poto, o le atamai, o le fai ai, o lima, o le tino. E wha manu ai le atua, i lo nanga le lei. Lo wanga ngai e wha manu atu ia Iova. Au foi ne ngalo se me tasi o ana me alofa. O alava me alofa na mai le atua ia Magele. O mea uma na e ao na wha manu atu ai. Magele i lo na atua. O le wha mangaloina a ua mi o leanga uma. O le wha maloloina o mai ato uma. O le wha oleina mai lo wola ai le tunga mau. O le wha paleina oi le alofa ma le alofa muti muti vale. O le e mari ai lo mana o i mea le lei. O le whaafauina lo tau lea lea e whapei o le aeto. O le tau tinonga lea a Magele e ao ona ia tau tino ai e whaftai ai le alofa o le atua wa ia toi whaapopo mai le isi tau sanga. Wa fitse fulu ai tau sanga o lona soifua. A o maua pe ia le soifua lau le lei. Maua ia o se ainga file mu o se ainga fia fia. Maua ia o se whanau manuia. Manuia i le ainga. Ai mai se le lango lango i le kalesia. Upule atau na ia wha manuia le atua le nea fiafi. Tātou umalau talavou o iai o tau mātua tautua nā. O lei e lala fo i tutono le nei malu. Nisi o whanau. Ina ua whai aso whanau o lātou tamaa. E ese le matautia o alato a. O alato fa se pricing a se price ai alato matua. Tele, te tele o alato tamau ainga. Na faalu mo ilato. O le tatalo i le atua mo tina ma whanau. Whamanuia le atua i a tautou. Ia tupulo o tau alofa. E le ngata o le tama. Na whanau mai ai. Ia e whape nā whoila le tane o totonu o le ainga. A wae o fo i le levo lea i le lumana i o le soifua ma le ola. Whamnia le atua i le nea fiafi. Na o walawina le sunga i a pasta afa whaalongo. Na te saunia se talo mo le whamonia ina. O le tama whai aso whanau i le nea fiafi. O le apuna mai o tu wao lo sau ni le tātou talo. O le tātou tu lai fatas mo le tātou talo le nei fiafi. Lo mātou tamai o le o fio i le langi. O lo o mātou loto loto i fatasi ma oia nganga pa i e le nei fiafi la lo ifo le nei malu. A o mātou te nei fatau nuina le nei fiafi le nei fa moe moe. Wa leva na e si le fia ina. O le whātau nuina leo lo mātou wha poto poto whātasi ma le anganga fia fia ma le ori ori. E wha fo i le vi inga o le wha manu o le wha fitai i ato e. E tu sei lo wanga le leima lo wa lofa tu noa. Lau au au na o wha pito i eile nei po i a Magele le li ie. Alofa iai o lau whaamunianga i a te ia. Mātou wala au i a te oi o le fo mai o fo mai. I le nei a fiafi se i malama le natai au. Whaaria lo mana le ave se i no mai o lo a fia i lau au na. Wa mātou whaamanatu ina lo nāso soifua.
Mātou te whamanatu ai le tae ao. Na e au mai ai o lana au na I le lalolangi le nei. I le soifuanga ua mātou wolai. E o mai le nei fiafi. Ia whaamnu o mātou nganga ia te o Iova lo mātou atua. E tusa malou a lofa tu noa. Ne ngātou lau whaamunianga ia Magele ma le whanau ma le ainga. Ai whapea I te tonu le lotolotoi I te tonu le nei whapotu putonga uma. Ia tu atu o mātou nganga ia toe. Ma le matau I lau fio. A wā olo o e tausi mātou I le ao le pō maso steimi. E te le I mawhaina e tū la fo ia I mātou. Le whanau a tangata o e whātua tua matali tonu ia toe. Olo o soi fua e whāwavau. Whaamuni e lau uona ia Magele tina ma si whanau ma le ainga. Ai mai se le ainga poto mauso ma woma e masani. Whapena I lau whamunianga le ne e fiafi. Pe a mātou sauni e tāpe ma fo I o mātou ainga se teimi muri mai. Ia tū maulunga lo au I o mātou tangata. Tatala lo mātou fo I o atu I o mātou ainga. Malo longo le nei po se I toe whafangu mai le nātai au. O mātou wala mai. O mātou fo linga lava I antoe. Ia I lau whamunianga le ie. I le nei whaamoe o mātou whataunuina le nei fiafi. Ia fo I tasi le vi inga I antoe Iova lo mātou tua. E tu mau e whavavau. O la mātou tutalo ma le anganga whamanu ma le whawhitai. A tō ma lau whamunianga. Le ngate lau au na I mātou uma mana I whanau ma ainga o whatasi le nea fiafi. Mātou te mori mawina lo a aolofa. Ia te oe le vi inga. O le whamanu. O le whawhitai. Se ia o le tae au e matala I le langi. Ai mātou wa ia wai a fio mai lo nofo ali I mamalu. Ma le au malanga mamalu mai le langi. E awina atu I mātou lo mātou a inga e whawawau. Pe ata ape mātou le ne e fiafi le ie. Mua au muri au lau fio yo mātou wala. Tau no malamuia yo mātou a inga. Maua se malo longa fi le mule nei po I lalo ua au mamana. Fafangu ma mātou wala mai le nata e au mumua. Foi vi inga I atoe. E tu mau e whavavau lava. Amen. Ia e manatu o lewa ma e ona momori la palapa o malo. Mai tau atu foi le nea fiafi, ia o lea ua liva le foi le tautai. Ina ua e manuia le whatautainga. O le tautai foi o le sa tofu ina le tailoloto. A wā le upu fola le tua le nea fiafi. Manatu lea ia o le oso sa ua lea mo I tātou le nea fiafi. Whai lea ma vi inga o le tātou tua le nea fiafi. O le leo le whamalo me le ngang whaftai lana uauna. Pastor Longoi o le sa fitai tunga le nea fiafi. Whaftai tele. Tai tā pena mo le whiau le nea fiafi. Ia o le whiau lava mo I tātou le teimi o tātou iai. I le ngātai. I soi whanga o le sunga le toina ia Magele. Ia o se whiau mori mai foi mo I tātou le nea fiafi. Vi ia leo le tua. Foi leo le vi inga o le tātou mtai le nea fiafi. Tai nea fiafi. Ia te au lava le ngango le ava ma le whaalo alo. Ia e mua I ona u whātu lau malu o le tātou au fia le nea fiafi a wau lele ua. Maluta ue e lei tu o le mat, le ua e mailpa I o lau whai ngā duenga. Mua leo na u whātalofa mwhawhero I atu pa I o lau whai ngā duenga. Lava I lana uau na sunga titai o le tātou sauninga le nea fiafi pasta Longoi ma le whatua. Foi le sunga le pasta afa le nea fiafi ma le whatua. Ia mas foi le sunga I whawhingainga ia mautangata ma le whatua le nea fiafi. Ia le tua le nea fiafi. Tanto mo le nea fiafi mātango fie. Ia o se a fiafi foi tanto te mori mawina. Ia le wha mo le nea fiafi. Fia foi le nea fiafi whawhelo ia tu pai o le au walaulia. Sunga I toa ina mo tau whaletua. Mai se le mamaru wha mata fia o le tanto mawhtanga le nea fiafi. Ia le tua. O li langa whaftai na ua. O nea wanoa tanto te mafuta mwhelo ai ai.
ia leo le tua ni fiafi tai ne fiafi e fa pito o ngafa se fa filoinga o no ne fiafi e patino le sunga toina ya Magele ia ne fiafi ia ato ia il fitu spuru sanga ia via le tua tanto mulmoina ia nei tu sanga tele ia via le tua fa filoin fa tal fatu fa to ne fiafi ia tauna ia fa mjanga le tua i tanto maftanga ne fiafi ia salo la anga solo tanto pokalama ia o le taimine o le kukuinga o tato keke fa mole ia Trinity ola suatu le sunga toina mole tato keke ne fiafi ia o pokalama wa le mulmuli tanto pokalama len fa o mai ia lau sunga toina Magele fa mulmoli lava fe na suatu le tu lalo ia keke fa mulmoli lava morona ia uso mal tato pese lewa fonga verso ia tato us fatasi tato tulai fatasi famul lam tato langina vinga da happy birthday manuia lo was fa na famul lava ia o so far now so far now we are no so far birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maria. Happy birthday to you. Pat. Ja, van meneer Tellele toe, je langs zongen toe. Ina, mijn tato van meneer naar stolen, van meneer Molle. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Ja, je toe van tijd. Ja, laat me laat. Ja, van meneer Tellele toe, je langs zongen toe. Ina, man. Opponisten zangen stellen, waarom? Ja, zo je voor toe tonen gaan toe. Ja, natuurlijk. Ia fiafi o la whengai tātou mal tātou tau maftanga. Ia ono o tātou taimi. Ia pe o le tūlanga leo ne. Whengai tātou mal tātou tau maftanga. Ia fiafi a le whengai tātou mal tātou tau maftanga. Ia wala watu ile. Hawa lama mal whaaloaro i lau sunga wha whengainga mautangata. Sei e saunia sta tau whaftai, mo le tau maftanga nia fiafi. Ia o nalo le mo le tau maftanga whaftai. Yo vai lo mātou tamā o ro whia marunga le langi. Mau maurunga lo whio anga o tūni langi, ma lo langi ro pa ia maro malu sisiri ese. Ni la wa fiafi lo mātou tua, wa sono o la to fil ngalo mo mato loto mato te fafta ya o mato tupu siri ese pitai ne vanga la fiafile die la saudi lo nu mai mato uma ta ia ta maftanga na foi lo mato tua alo fole lo mato tamase e fa pa ia wale ta dia ina le ia mo so mato malo se au na ti a toe fa mun ir fa na uma in ta pena ina ilo sua fa isu mato wole matalo to nei amen. After ya tu le da wona mo tātou talo ne fiafi. Salo la whengai tātou mo tātou tau maftanga ne fiafi.
Ya, wala watu lele, ia lau whainga nuenga. Ya, tina whamena. Ya, South Service le tātou i tau maftanga, ia ori tuatu ile, ia le tātou pa whaifa mun mole lava, ia lau whainga nuenga. Ia o leo mai on sauni le tātou talo. Tātou musika. Ia wala atu le tātou tau maftanga, ia e nei tātou items ia wan ne fiafi mo tātou whamui moe. Ia o tātou items mua, ia o le Girls Dance. Ia whai nai te whaalonga mai, ia au ni mai lau tau item ne fiafi whaftai.
say you keep position. Yeah, back it up, girl. Position, girl. Back it up, girl. I'm on as a bedroom bully for the girl picking. I'm on as a bedroom bully for the girl picking. That girl is man a bedroom bully for the girl picking. I'm on as a bedroom bully. Every girl is for the girl. Wine on top, girl wine on top. Inna the dance hall, girl a wine on top. Yes, man a wanna carry a bone up. Right, so lift it up and tap. Yes, I tell time when you tick and tap up. Side when you shot a girl and up you have up. Love how you sexy around and fat up. For the girl, them the wolf, they smash up. Cause I'm on as a bedroom bully for the girl picking. I'm on as a bedroom bully. That girl is man a bedroom bully. That girl is girl a bedroom bully. Bedroom bully for the girl picking. I'm on as a bedroom bully. Please do not turn off your radio, but turn up the volume on your receiver as high as it can go. It's your boy Big Hammer back at it again. Trinity, what do we... Yeah, but I want to learn that to enter in more than the girls group. So we... Go, Abby. Go, Abby. So
Tēnei lava te whanau, sorry, te mamata mo whio ne fiafi. Tai ne mai ngona fiafi o la tunatu la noa. Sfoi o whanau, ia sfoi se mol mau, ia ile maftang foi male. Sunga toina ia Magele, tunatu la noa le ia. Tasi o whanau ne fiafi aftai. Can I call upon Noah? Is Noah here? Who is seven? You said you're girl. Yeah, my early. Yeah, Trinity? Yeah. Where's Noah? Yeah. Yeah, so sorry everyone. Before I start my speech, I just want to thank everyone for coming tonight. I know you guys probably had other things to do, but you guys took the time out to come for Grandpa's birthday. So I just want to thank you guys. Sorry, I wrote my speech like on my way here while I was driving. So talofa everyone, my name is Trinity Mariner. I'm the oldest out of Magele Iti's grandkids. I just want to say happy birthday, Grandpa. Me and my grandpa were very close. We're very close. Because my mum had me at a young age, I was given to my grandpa and my nana they brought me up. And ever since then, my grandpa's meant the absolute world to me. You know, whenever my grandpa comes over, he never comes over empty-handed. Ever since I was little, it was either a toy or a Happy Meal that he would come with. And even now, when he's old, he still comes with something. Today is very hard, I would say. It's not the same. You know, it's just me and my mom. You know, we don't have Caroline, we don't have Anna, so it was really just, you know, me and my mum doing the runarounds with like Malaya, and then my Auntie Jane had to fly down. So it's been hard, but that's why oh, how embarrassing, my spare's coming down. But that's why every detail for today had to be perfect, because it was just for him. And I'm sure, you know, if Caroline and Anna and my Nana were here, they would have wanted the same. So I just want to thank God, you know, for 70 years of life,
you know, giving my grandpa 70 years of life, that we can spend time with him and that. And yeah, thank you guys. Talofa everyone. For those who don't know me, my name is Noah. I am Papa's grandson and the oldest of my mom, Anna's 2 sons. Today is a very special day because my grandpa is turning 70 years old. That's a big blessing from God. Not everyone gets to be with their grandpa this long. And I thank God every day that we do. My grandpa is one of the kindest and strongest people I know. He teaches us how to pray, how to trust God, and how to be patient, especially during the hard times. Right now, our family is going through something hard. Days like this, we miss everyone who couldn't be here with us. And I know it makes today feel a little different because we couldn't have Mom celebrate with you, Papa. But I know God is always with her, just like He's with us right now. I want you to know you are the strongest person I know, and you've been helping me, Jonah, and my dad, and everyone stay hopeful and brave. I know Mom gets her strength from you. Papa is always telling us to pray and believe that God has a plan, so we've been praying every day and night and for Mom to get better. And I believe that God is listening right now. Papa, I love you so much. I know today's your birthday, but you are the gift. You take care of us, you help us feel safe, and you show me what real faith looks like. I hope to grow up to be just like you. Today we thank God for your 70 years of life, for your big heart and your strong faith. And we trust God with everything that's still to come. Happy birthday, Papa. I love you, we love you, and Mom loves you. Whawhatai. Tātou pat. Mori atu le ngang whawhtai te lava I whanau mole. Mole mautahua ni e whiawhi. Ia o leua whao mai e tātou teimi ia tātou te ia se i ore sumatas. So te lea tātou teimi rei ai. Ia no whai lunga o tātou laulau. Ia o saudi mai ia tātou item lona lua. Ia o le boys group. Ia boys dance. Ia o tātou item lona lua lea. Saudi mai loa. Ia tātou lau tānau tama. Boys. Music just to get the voice. And the boys dance here, so the birthday, they can take, everyone can celebrate. So everyone can celebrate.
se to ao ia mo le ai te boys ia ne fefa tai Carry two. I'm going to the middle. Jordan, what's the middle? mais tātou pati whapamal. Ia whaptai atu le whanau mo nei te mo nei fiafi. Ia le fiafi whapatone nei, la no whapatone nei tu natu le fine ia neta. Ia. O le pale matangofie le ulusina pe a ua iai I le ala o le ami o tonu. Grey hair is a crown of glory. It is gained in a righteous life. Whawhitai le tua mo le nea so whapitoa o sio mātou ta mapele ua o tātou mawaile nei mawhitanga fia. Whawhitai mo la ua wanoa ua tuina mai e whai atusina mo li mau e winga I le mawhitanga ma le ta mapele I a Magele. Mo I lātou e le o silafia lau nei tangata o lo ingoa o losi titimanu a lai ma o au o le wii o sio mātou ainga. Growing up, I was and am still very blessed to have a bonus father figure and to have shared beautiful memories with our dad Magele. One being his love for music. I remember him playing on his piano keyboard when I was younger. When I was smaller, he would always push me to sing at church, sing solo at church. And then after I would sing, he would always be waiting for me to tell me how proud he was. Whenever I went back home after sleeping over, he always made sure I had lunch money in my hand. I would never leave without something new. Food, toys, clothes, you name it. Dad, you have always been there for many important milestones in my life. Po lea se umi tate valavalai e langona pea le mawhana o lo walofa faali I a te au in the way you have always treated me like your own daughter. You have endured many trials. And although it has not been easy,
Whawhetai I le atua ona o le malosi ua ia fua ina I ate oile tama. You have stood strong the way God called a father to stand by his children and by his family. Before I finish off to my sister Kinga, it's all pulau ya oile uso, I tiute I tutonu o le ekalesia, ai mai se ai le whaamau popoina fo I tutonu o si o mātou ainga o teiloa o lo o misia le mafutanga ma le uso ya ana. Dad, whawhitai mo lau tausinga I a tei mātou lau whanau. Whawhitai mo talosanga ma whautuanga I teimi a o ulaititi se ia o lava ina mātou whai ainga. Manuia lo aso soifua Dad, a lofa mo oe e le uma. Whamanuia tele le atua I le tātou mafutanga whawhitai. Ya, toi mai tātou pati nā whamarumon lava. Ya, whawhitai la whene mo ne maumātanga o whiere nea whiawhi tu sala la mafutanga. Ya, mane, sunga to ina ya Magele. I el tātou, we also have a Tongan dance, a group. Yeah, we like to hear a perform Linnea Fiaf. Yeah, our Tongan group, please. Are you ready? We're not ready. Yeah. Lava per tātou taimi. Yeah. Telefone tau mawhai lungo lau. Leona suatu ma. Yeah, la tamas tātou pesa le stas. Yeah, au whatetane ai lai tema. Ala wari e mai tonga, whaftai. Lava tātou taimi tai mane pele sua ne fiaf. Ya. Tai lava tātou taimi. Ya, tātou whatalia le. Ai te malea mai. Mai tonga.
Sa mai tato o tema muli leo ne fiaf ya roba abanor tato te seti lunga lau lava tato time ya mai tato o tema lea ya ona so mai lea male wolma wale fatua potina ya malai ya tu sol mafanga bana sunga toi
Ya, pe atu fatasi o tau au mo tātou ai tema mulmuru ne fiaf. Ai lea i on tu natu leo la vnoele fatua ya marai. Ya o sana mulmuru ne fiaf. Dela vale, whanau mole, ai tema mata go fia ne fiaf. Ya, ama noele tu natu fatua ya malai. Ya, o se mole mauta o ne fiaf. Saya jure suka de mole abanori ni afi lo wanga ngai ia e famanu atu ia Iova o mea uma foi o tonu ia te au lo wanga ngai ia e famanu atu ia Iova awa foi nei ngaro se mea tasi o ana mea arofa e mo moana sire vi ngama faftai ile atua o tātou au lia maile nei afi matango fie tātou fie whātasi ai e le aso soifua ale tamau a inga ile nei afi whaftai lava o se mon mapupu ile mamafutanga ia matamara inga o le mamafutanga ma le tama
e mawhanawhana i le alofa o le atua. O se mawhtanga e lata lata i le atua malona fingaru. O se tama e roto alofa, anga malu loto mawalalu. O maua se tama e alofa whaamaoni a tea. Ai me se le ma whanau i a te iamar whanau i a tea. O se tama foi e se le matau i le atua. O le tama e ita te le tama i a umar whanau pe a mātou whaiwhaianga i sauninga i le asoruru po le sabati. E mana o lava le tama i a mātou mua le wharsa. O te whawhitai i le atua. I le alofa maranga le lei. Ua uria mea le tamara a ingaro na fitu sifuru tausang. I le ne iafiafi. E le i oiro na sifana. A sa tatara no e mai atea. Awane i whaiasa o na sofana. Na o ma Christina. Wale ai Carol. Ai lo ta otso ana. Io na ma. Ona o whawhataire i le atua. I le mātou pupuru whatas. O au mar whanau. Tina mar whanau. Ai me se daring masano whanau. Ua uri ai e tama le ne iafi. I le alofa marianga le le o le atua. O le tama foi. E se le tele o ana taring. Mua. E fia. E la unga le afionga o le atua. Lua. Tā muka. Tolu. Ingisingia. Fa. Palamba. 5. Sui. Ono. Kuka. 7. Pese. I le atua. Amuia o mawaseta ma tele anta lengi. Sa o tata no foi lo whanau. Tata ona tō o e tiro mawaba ai ngā ruenga tō tama. Ia tō matutua i fō mawan tō ngā ruenga pe o ngā ruenga tā lengi a tō tama. Ia o te iloa e maua e maui. E mauele ne ia sope ana atoa o masima whanau. O teine ia tōrua. E le taina mana nawe. Whare tonu se mea. I le aso whanau ala latama. Caroline and Anna. I miss you so much. Iafi, Anna, Macaro. Taire atua. Irona ngadle marona alofa. Le malos. O tamare a ingairo o mawai tino mga singasire ne afi. Ai le iloa tama se por kala me o mafaya. Ma to faya ma Karen.
Ia leo tuai te ai o ia le ne afi afi. Ia o le alofana o roto rua ai mesela u whana u tae. Ia I whamanianga o le atua ia te oe. Fwai tino maa rosi, awe ese ni mai o lata I lo tino. Ai fwai lo maa rosi te au au nai le atua, ia ai mese tato mafutanga. O te le ino foi lalo, fia fai wawatu se whawhitai. I sunga I whawhia ngai ngai mese whatua, o tato mafutai le ne iafi whawhitai o tō mana ia mai. Mana ia mai o se wala au atu, po se asfana o ta mahole ainga le ne iafi. Ia ona whawhitai atu lea ia te oto I le ne tai au sunga whawhia ngai ngai mai se ia whatua. Ia me se le loa loa le tātou mafutanga I le ne iafi. Ia I whamanianga I le atua ia te oto I le ne iafi. Le suafa Yesu. Amen. Yeah, talo Philadelphia le nei tula fiafi. Yeah, I'll be honest, with all the running around today, yeah, I did not write a speech. So I'm just going to wing it and yeah. As you all know, I'm the oldest of Magele's kids. And this is why I didn't want to come up here. Growing up, Dad was a tamai tumule alofa. He loved us girls so much. I remember when we were younger, it was just me and Carol at the time. Dad, I don't know if Dad did afternoon shift or he did overtime, but I remembered he used to finish work and me and Carolyn would be in bed for school the next day. And Dad used to come and tell us, Mufulunga, I brought you guys a drink and a bag of chips. Or he'll tell us to save it for the morning. And Sa'o Malai, us girls used to call Dad Bob the Builder because our dad could do anything. Anything we needed to fix, we called Dad. Our husbands would try and fix it, but we said, no, our dad does it better. Our dad knows how to do it. Then the husbands would put the tools away and let their dad come and do it. Dad, I stood by my sister's bed for the last 2 weeks. I kept telling Anna, Dad's birthday. Anna, Mufurulunga, Dad's birthday. And my sister would just look at me. I wish my sisters were here. And my mom. Dad, Faftailo Alofeati Mato. Thank you for loving my kids. My son Benny, he's a hard one, that one. Every time I need help with Benny, Dad would come to the rescue. So Dad, whawhatailo wanga, whawhatailo alofa. Dad always told us when we were younger, Poa wheo ke eska vale whakausasi o kou. When Dad turned 65, we decided to get together and buy Dad the grey ute he has today. I remember my sister saying to me, 5 more years and then Dad's 70. Let's give Dad a party. I know my sisters would have given so much more than this. But Dad, we tried. And I hope you like who's here today, Dad. And we love you very much, Dad. Happy birthday. So. Ia, moli le, whawhtaitele lawa le, whatua ia malaya, mas foi le whatua ia tina mo moli mautau nea fiafi. Ia, maua tātou mori mawinai, ia e tele lava tā leni e sunga tuina ia Magele, multitask. Ia viele o le tua. Ia, o se le sona foi lea mo tātou tamā. Ia, wati tauana ia te tātou uma ia ngawaa ia.
Ia wa tonu na yu tantu inga se fai for tupe. Ia wa mai ni tangata professional foi ia ola. Ia fai asta ngata. Ia fa ftai o lawa ma wa tu ne fiafi. Ia ayaya se fa le tonu lo maota po lo lawa. Vili mai sunga joina ya Magele. Ia fa so tai mai sunga joina ya Magele. Ia ona sua tu le. Ia mo le so swadi. O le wa longo mai ia tantu to po ne fiafi. Aisha. Yeah? Ready? Come and play some music. Yeah, tato sari titi mai lava, yeah, tato musika lea, yeah, ona. Tato lewa, te umi tato maftanga ne fiafi. Yeah, ona. Tato tau mawai mo tato. Te ne fiafi ala tasin tato pese lea, ia e whatetari ai tato paengare so mai whaftai. Girl, the last time I seen this is that everyone's here. Now they're all gone. I'm gonna just like take someone's phone.
Sola ya ele wala utoe umistanto tengo todo tanto maftanga ne fiafi ne fiafi ya la tanto male tanto to power ne fiafi ya Stato patch patch. Yeah, not too late. Tau lunga na tato wa fiafi. Yeah. Esa wo. Ko pesi ko fe ko singa sa wo. Yeah, sa wo por aquí. Io le mai tau atua o tātou e isi ui o tātou mautanga ni ne ia fiafi ia mana tulea ia e au lavona o ia tu sau whamtalanga
e mole toile nganga fa tai mali fa malo e tu sai ole so mal tato maftanga wa el tetonong ia ia to no asa lem fen fa tanu ina ne fiaf ia no le mawalunga la o to sila mala o to va ai foi le fa tala ula tol fa nau ia ne tato mafutele nei po manatu lea ole ta ina lava e tu le tili pe o te asa ina le filifili o le vausa io to saramo o to fainga pa ia la o fainga luanga to tofia le atua ia e meisene o to faletua sunga i te ina le kalesia ia e mesfoine o to faletua sunga i te akono mo to faletua ia e mesfoine la valoa le tato maftanga nei po natu lea ia la nunu atu fatine o tau sala o tau sama o tau fainga ia ania fiafi ia avelo le fai mafongo le whanau mo le atoile ngā whaftai tele lava pa ia lau whaingolanga tofi le atua ai maisena i o tau whaletua la waloa le tātou maftanga nia fiafi ilo tau su mai ma tala au mai tali sapaya ma tali leia foi le whaatala ulatu al whanau ina ia whaina tātou mafuta nipo ni ia whaamatango fiele tātou maftanga fiele ni ia fiafi mole nganga whaaftai tele lava ile su mai ma tala au mai ai ni ia fiafi o se mitanga i loto nia fiafi nei po ana ta au ite ala vai e se fiafa penei o saunia e fa nau ya Magele tinale ainga ia o le asale na tenei na matou o tua italonga le matou e kalesia sa whenga i e na utaia mai eima na vea mai le mai lo tinga ina ia pe antou mai tau mai pone ai na i lo utaltonunga au ole va il fo mai alo na winga al fale mai i u ia fiafi inei ia no on sa ia le ma tamo fai i fala au mani vai la au ia ono lo mnatu pe ana fai atu la utala sa ite la valo ma fau ila umai te watu ila fine ya Christina Martina la inga e tele ne fe musua ia la porkalami e tele ne fe ono ba te fe musua ia la porkalami ya ala safari le version 10 no fe ile tina la inga e te pepe lo a uitalo lango au tele masani melo pepe tu lo o fatulo tina la inga o le faisa o safana a tangi tina la inga ele feli kalima ye tau a tangi yelo tina la inga tu lunga luesi ai na sina taimi a te sau mili lo uluma pawana ni le ia se tala fai mai no lo laia e sa ola le ai no fa tela pe fa pe moni
o masa salonga ya na foi ono fa pay for lot ona ono sau te le alu fa mai le si wa ta si le va nga morta tu o fia o umul o so fa na ele o se so fa na le da sinna ma fu anga no fa tina lai e o le fa se so fa na langa wa umul o so fa na le ele ai aso fa na mai ano laititi ele yese me tupu mai ya e lava se me e tupu mai I lo wasa fa na pe falanto tanga mai au tele I mafofo ina ala o se mai se mai fa pe e neia a fiafi malniva yaso ai al pio mafuanga umanana o foi a toltina lai o tele mana omia le foi o so waso fana ai wilia molile fafta tele la vol fana la fine a Christina la tele ya Darren masia la fana la bona oto anale ile mai ya ai lo fa peona au leona fa au tele lo pesa au ai o Darren masiana fa no fa ta winali le keke le o le sfang o le spana mo le la u fa tele lava ile fa na ya mesi se utolu ya mono la to mona ina fo yo tangata mata mo fai se mesili ya fai longa le fis se fulu tau sanga o lo fis fulu tau sanga na pleno sa mo fai ai ya o sa bona pleno fai il fis se fulu tau sanga o le tangata le wa ta oto ya na mana fo fuanga o ana o yele tele en foi por kalama umol matu ai ngai sitem yo yena fil por kalama abil o fise fum tausanga fai sa mo ya ole tau la o fa moi ya ono wa maile afini of tailele ya Christina Darren ya misha malai malfanau ya ile ni famo mo wala tu fai mo au nei afiafi o se mitanga fo ilo u tangata ni afiafi mo le fa tele la vola fine ya Jane malanga mama mai la vai mai puispen ona olo waso fana Faftay Jane, thank you very much for tama ya wai saula vai tanga fa poleni ya show tama in Australia se manwe ele foi na misi le fine. And thank you very much for your support. And may God bless you and guide you back when you on your way back. Yeah. Send my love to your mom and your dad. Thank you very much. Ai lenga telea e pion to tanga I mayo o funi o mol mo setasio a fini ya Janet Lucy titimano ya o le maulore lona me fai ilusiona tolua ai olosi ele ngate wi il la tuainga ai wi il matuainga ya ele olosi eluona ainga anale maliu ya Camila
va pene ia pe foi al tolu olos alo no winga ola na fa na ule e tau si Kamila pela tu tanga imelia fini yo ma tu te ma futa imelia fini. Thank you very much Janet. God bless you and your husband and your kids. Ula tulanga fafta itele lava il tatu ainga kalesia tatu maftanga nipo ya ale wai ufie fiol tatu waso ai si meta sino mana oi fatu tinala ainga e o se frisa so fana fatu tinala ainga al belo la so fana ele tuole le ya al belo la so fana ulea ele tuole le como le pe la le winga la utala kaso foi la so fana o asuelu le na fai alor fe o asuelu ya va satie so fafti ya ai so siva a se mata la vala ulia ma foi ni mai ile sa avasati ya la to fa metala avasati le fe tele al watu ya l'almentato mo ya avasati ya na suya ina tolo asuelu ya na suya ina tolo asuelu ya foi ni ya eset como martalo tinale ngala le wala wingo la utala lo no winga la o de sivo suya yawi ya fes ale siva ya no ma fo le pro me fai ya ne ya mo ya triang fafte tele lava e te foi le to fine mole to lua ya le so tau au mai e se tau mo fai ngale fa nau ma to lua nei po ya o matango fia me o malava ya angale leile tua ya mo perse fu la le sunga o fai ngalu po ia le tua sunga fa fenga ya lo ngoi sa fenga male fe au mo ta to nei po ya mo le tu nga fa tai ayanga leile tua lo sunga fa fenga na telefone fa sunga fa fenga ya afa falong ya sunga fa fenga ya semontafa ya ile familia ngale tu sunga lo fenga ruang ya mesena to wainga ya se fam talanga dia fiafi te mita tu ma vai ya ile lo fam malanga le tua so fu mo manuia ya moliatuli fa titire lava e tu sole songa toina tu sole sa una mata un fier ni fiafi ya e foi tanto nunga wa tanto o mai foi si u yor tanto fa moi ni po ya si va ngale wa ngalo na fa ni fiafi ya fa malulu atu tanto o le tanto keki yo amul mole tanto tervo taine fa mole lava o la a sol tanto che chiedo la sfada ia on no after famul mole lava tanto tervotene fa mole tanto che chiedo la famul mod Tina. Tato che chiedono lo tonu famul mole ia la teatro le sunga de fa finga por te chai tato so ninga ne fiafi pasta longoi erna pasta longoi merna famul mole lava tato che nai pito ilunga
Le se ka tātou keke na soi fuai whamulmole te atu le sunga whawhengainga ia pasta te pauteo. Ia o lise tātou keke le soi fuai whamulmole ia te atu le sunga whawhengainga ia mautangata. Sunga whawhengainga ia mautangata le lea whamulmole lava. Lei se tātou keke nā, ia te atu le sunga le teitei toina o tātou ngā ruenga mai wiri heo, sunga toina ia salawhai. Lei se tātou keke nā whamulmole i o la te atu sunga toina ia moangutia, mole sunga tai toina ia sala fai fa mole se si ero au fa mole lava ia ori se tatu ke nga suna toina ia moangutia fa mole ke mo así va a ir Tiene oiris. E o lise tātou keke te atu le sunga toina ia mau. E wes. Tātou mafuta nea whiawhi ma le sunga toina ia mau. Ia te atu na ionalo ia i li tū lea whamulmole lava. Mau e wes. Ia o lise tātou keke te atu le sunga te akono ia vaitoni. Tātou ngā ruenga mai riti heo whamulmole lava. Ia lise tātou keke le inu mai te atu sunga te akono ia iwa. Whamulmole lava, si ero au, whamulmole, sunga te akono. Tino. Ia. Lise tātou keke kia mai le si toina re whai tātou kema whamulmole lava. Se tātou keke whamulmole te mai le sunga te akono ia Richard. Oimas. Ia o lise tātou keke whamulmole te atu le sunga ia sunga le te akono ia whatua ia te leni whamulmole lava. Lise tātou keke te atu sunga te akono ia siona whamulmole. Ia whamulmole te akono ia nui lise tātou keke whamulmole.
Ringo whanga o whiwhi au. Ia, sau, ia. Ia, o nisi tātou keke te atu le. Atu ia sau noa wha mol. Ia, nisi tātou keke nā wha mole. Mai ni whantua ia neta wha mol. Ani. Ia, me fia tātou ko te lua, ia, nisi tātou keke nā wha mole le tātou te mafuta male tu whine a Caroline. Ia, te atu nisi tātou keke nā ia Caroline wha mole lava. Ia, ma tātou keke mulmuli nā. Ia, ia mai sunga te akono ia Sam. Ia, mole lava sunga te akono ia Sam. Ia, natule nei vaenga o le fiafi ia mai atu le vaenga. Ia, o se lau po se avano nei e tuinatu ilana uauna le sunga te whawhengainga ia mautangata. Ia, mo se saunuanga foi ia, au se modi mau foi ni nea fiafi. Ia, whaftai. Mga kungia fiafi ia au ke kulai lava i le ava ma le whaaloalo so le kuinga ai lo kopa ia mo lo komamaru ia whakulo aku sao mai le pa ia lau whaingaruenga le kua ia ai alma avi ese ka komafukanga ringai po irka kongunga leo maalori ofe kamari ua siri ofe foi kaukai nga kaifali ai fai mai la fionga pa ia le kua ere ifa pupuinga le au Yehova ere kuri foi un karinga ere mfafonga ya ko karo mo ka ko karsanga iringai foi kausanga irka ko folanga umi aleu kako kuvai mai inge fiafi ia ila soifua o le kama ya Magele makulea ia ele umi sa fam kalanga kawanga vile ole fakawa e fai mafonga ole kai ko inga o senga ko inga mai se foi o malu ole kali sielu ti hio o ma ko ngalu e foi ma kama ya Magele ia eva koiso mako leo ngia fiafi ole leo wa pa ia va sai sa o pa ia kama le lang o pa ia foi kama le lele awa leo o maloma kai sua o foku pule foi kai kumua ma wa kwa uma fo malo foi kai le au kele ai kulonga ia sa mo ngia fiafi avela o leo whakawaa e whaisa mako whamkalanga e kusai o mako mafukanga maso mako ka maperi a Magele e umi e maa mafukanga Magele si o ka mai a Magele kongo le mako ngā ruenga luti hio peikai i nge kausanga ke re whawhika au ngā ruenga ke lava singa ngā ruenga ai ngā langonga lava le alofa kama e ui ai mai whawhika au le soifuanga ai sa le whawaiwai e kama ngā ruenga mai e ka Magele kongo mako e ka le sia o le kama whaukua o le mako kama
O sa pakiumala. Ola upalen mako kalesia. O ke mangili. Pe ika mangili. O ke kalia. Aisia. La ngoru kama. Ola la mesa ngoi mangili. Ya ke faksi o kalesi kakalia. Aisia. Langa leo ka o mangelo si ka ko kama ko ya mangele. Le kama makua. Olo kongo si mako kalesia. Ya. Ngia fiafi. Lau sunga toina mangele. Ya. Fama alor kau. Fama alor musa. Fama alor ka wivi. Kere mafikianga. Kere mai or sei fanga fainga ai folaunga. Ayale ko puri kele. Leo kai mai lau sei fua ngia fiafi. A leo fero ai fiolongu. Ngai o ainga. O ala mafanga au. Ala we kali sieru tihio. Makure ngia fiafi. Ya angale leile ko lau sunga toina. Fa fololo se forkingo. Maua mafaufaunga lelei. Sire ku falenganga. Ya wali ku maranga luenga. Momonga marofanga rutihio moor kama mangele. Ya famo ngie kele ku la soifua. Ongo Yesu. Amen. Ua whamalo whafkai, lau wangangam, po lau whikaringa mau. Lau sungar whawhengainga mau kangaka. Ua o se lingolingo alo ufonga makango fie ringe fiafi. O le kala e whai le kiunga sa mua ngangalo. Ua longo ai kingo makangi lelei. Ai kofo ilo longa. Au le kala fo e whai le maoka. Ma le lawa. Ia se ua. O le aso ama de whiringa awha le aso fo i mara makai ngā kila. Magaku fo i leo ua velo ufufonga e whai mafufonga ka mudmod. I o lau whai ngā ruanga e mas fo i pa i o lau walau lia ringe fiafi. Mori aila ngā ngā whamalo ma ngā ngā whawkai ringe fiafi. Mai se fo i o lau kou mawhkanga i kongo le kālesia ma le sunga ko inga ia Magele. Se anga se a lava lau fonga lau sunga whawhengai ngā ringe fiafi. Ngai foi a fiafi ma mawhkanga iai. Ne koe kele asa ukala o leo wauma ngusau aku le sunga ko inga ia Magele. Whawkai iai foi kuranga ringe fiafi ma kako mawhkanga. Pau lava ngai mori a maua. Moku maurunga maku makie ringe fiafi a lo ko sum kala o mai pai o lau whainga ruenga. Mai se foi de su mai o pai o lau walau lia i sunga i ko inga ma malu le kālesia i ruti heo. Ia o wō mai masangi o kako mafuka ringe fiafi vi ele tua. Matango fi ai ringe fiafi ma le tātou mafutanga. Mori foi na ngang whafkai kako mafukanga ringe fiafi. Ya, nei o makango fia ringe fiafi o ro ko whamalo lo mai masu mai. Karia foi o makangi ula ko ringe ku. Ya, war kako mafukanga ringe fiafi mkako murimo ngai le makango fia o le lofo le tua. Fitus futau sango le sunga toina ia Magele. Mako ukana ringe fiafi, ya, whamalu ruak. La foi se fai pua, la foi se kau whainga vai le sunga ko inga mani. O whaalo nge fiaf ma nge kuorenga. Ia, whamaru ruak mo pau lava o fua ia le kua nge fiaf, ka ko fia mo ka ko pakia nge fiaf. Ia iai langa leo le kua nge fiaf, nga foi lau ka ko mai si ui ka ko whamoe moe. Ia, me ka ko. Ia, pa io lau whainga ruenga. Ia. Lau sunga whawhengai ngā Pastor Ongoi. Ya. Ne sa whengai mari kai ngor ka ko saungi ngor nge fiafi. Ya, o saungi foi re sunga ko inga mari. Ke kora inga. Ya. Se me alo fa wa nge fiafi mar ka ko mafkanga. Sunga whawhengai ngā ya se montaf.
Tawai. Ia whaafikai ngia whiawhi marka ko mafkanga. So ia pasta whalongo. Afa whalongo. Ia. Mai se foi whaitua nea whiawhi. Ia lea no se tongi a lautou ngā ruenga sa whita i tunga nea whiawhi. Ora ngā ruenga lava ia le tua i tongi mai le langi. Sunga teitai toina, tātou ngā ruenga malosi mai ruti heo. Ia, usau nia foi e sunga toina se malof. Kari masingei e foi, ka kou mafkanga nea whiawhi. Lau sunga toina, Bango kia, ia, o sau ngia foi, se ke kusi whakawale mo lau sunga toina nea whiawhi. Ia, de whangarina foi si, ia, our Tongan Vision, our camera people, yeah, a small donation. Thank you very much for your part playing tonight. Thank you so much. Yeah. Ya sunga ya richa alai. Ya si ai lo alfa murmole. Ya fa pe foi la sunga toina mau. Mau wese fa ya o sa nia foi eles. Se tato ainga se te tu se wal ne fefi matato maftanga. Ya ya tervo ya caro, ya por tu fin foi ya caro to look. Sound. Ya lau sunga teitai te akono, sunga te akono ya vaitongi matato ngā ruenga ruti heo, ya wa sau nia fo ire. Te tusi mo lau sunga te akono nia fiaf. Ya, uso te akono ya iwa. Ya. Ya, mas foi le sunga te akono ya Richard tanto mafuta nia fiaf. Ya, ya fatua ya teleni ya usau nia foile se me alofa fataval nia fiaf use ya okay ya sunga chakono ya chona por sunga chakono ya ash ya sau nia foi se me alofa mo la sunga pe foi sunga chakono ya lui. Ya sunga te akono ya Roy tato mafuta nea whiawhi whaftai su mai talau mai ya foi fatua ya Jane ya sunga te akono ya Sam ya, mas foi fatua ya sanga o tato sunga, fatua sunga toina, sanga o tato mafuta ne fiaf. Julius. Ya. Ya, mai ta watu ne fiaf de tato te mafuta malo fa fengainga. Laga mai tato nga renga I malpone, ya wa saunia foi la no te tusi ne fiaf aftai. Yeah, that was for Julius. Yeah. Oh, yeah. Yeah. Well, yeah. There's just a level T. Is dat in het oor? Nee. I think so. Huh? Is that? Oi. Here. See here? Yeah, sunga ya pati. Yeah. Yeah. Wait, which one's pati? Say pati si ero au pati famul mone. Yeah. Yeah, talvo ya pati tato mafuta ne fiaf aftai, sumai, talau mai.
Ia, na alu leo le mātou tala ni a fiafi, na tō leo tātou tau du mai si ui o le tātou whamui mai. I lava o na whai atu le teimi o sola, moli na ngango le whaftai, ma le whamano. Fo i le vi inga i le atua ni a fiafi o na le whamui mai o tau. Mai i lava i se, tātou lava singa ma pokalama. Ia au noa ma le mafuta mai o le tātou tua. Ia ele whai lava o na tātou whatou nuina o se whamui mai. Mo leo na nganga wha malo, ma na nganga whaftai, pa ia lau whai ngā ruenga. Ia, mai se foi le ia i sunga i tō ina, ma le sunga i te akone, ma le madu wha mātai whio, le tātou maaftanga ni e fiafi. Whaftai, mo li na nganga wha malo i tuso ni e fiafi, ma le tātou wha mai moi. Ia, wha malmola o toi pa ua si vaenga sia, si whatua ia sau noa, wha malmole, tātou mafuta foi ni e fiafi. Oh, yeah. Yeah. Wai ta watu lewa. Fou mai lo sa. Wangu tia. Walilingo. Kai yo alo. O papau foi kai o ak. Ao lele walolongo kai o kililau. O mali e koa, o malo kau. E pei o le whekalenga e whai. I le koro kau. Walongo i kuli. I le kaka e pei o le whaiva o le malo fie. Kulau, kulau, kulau ngalaba. O le paukala o Samoa. O le ele malia i vai. O le maa e whafua i ngalu. E i loa ai le valuanga o le kai. A wā Samoa le ngiukui. O le sami o lako. E le so o ngā whangoka sa ngole ngole a ia se kaukai. Wa ese kai au. Ese aso. A wā kele kai au e le lau kai au. E kele aso e le lau aso. O le aso ma le feelinga. O le aso fo'i ma le maka i ngā kila. E le aso ngei. A lewe wa wila kanga ka le aso. Wa maki e. Wa mapu e le aso. Ai sea. A le sumai, le sunga i whawhenga inga. Ma le kai kai o le kākou saunginga. Ma le wharekua. E paia. Le au whainga luenga le kua ma la kou wharekua. O la kou o lo kui kui whai koko le langi a wangi manguia a inga. Ma e ka le sia. Ai a sa mua o poko. E usonga ku mua mapula i kuau ma la kau a inga kai ma le pa o pauki. O a inga ma la kau kama ma la kau a inga. Pa ia ngā sa mua o poko i le so. Ai a. E ko inga. E wha singo ai le so. Langa whainga ka o le mau pū ngā whangua. Paia ia wāsua mā inga. Kusangi mā inga sā kusangi. Pola pui. E lenga. Masua ko. Ma le mamalu ia sā sila whainga. O paia ia. Ma mamalu ia. O le ko inga ngai.
Ya o ke karikong o le so. Wa mua le so e pe o le kala. Ya kua le moso. Wa o leo ka ko kepa iula kanga iula. Wa ka ko la e iula. Pia leo le kua. Wa ala o kou. Milo sia. Ile mau man milo sia leo ka awai. Leo kali suai sung ai fa fengai nga. Aya. Le lo au walau leo poku. Ka kou fa amalia inga. O ma ko fa pelea. Se wai se ulang kila wai fa pulo le kwali mo. Malo. Fa malo yo faipa. Maka go fi. Wa mako. Baba ai wa fakalunga wa fakalalu. Via le kua. Ele ngaka ile wa e kawapa foi. Ni se le paia. O mako fa pelea. Mai upo kuspaia ke faia o e mesili. Ma e mang malo ai lava. Elo ia ke mako ngi fa manguyanga. Ala langi mako ke karikong. O le ala lau mai masasa mai. Fa manguyanga i sunga le paia ai. Wa se meu ko se ngalo ko lima foi. Ia ile au foi ngalwenga. Balau dia lengi ya pa boy. Ia ai ngei kau make pa be kai le ke kulou. La le mafuanga wo kulai ai. Ya ve ia o foi masoio le e kale si o mutihio. Le sunga de fa fengainga. Le mamalu le kalesia. E moli e kwai se makuanganga o fa kaila. Mamo moli aku se maku me alofa wa le fa moe le so. Langa ele. Ikikia ke mako. Te ko inga ya magi. Ole mako ka finganga foi. Mako ke le va ai mola mako ke si ilunga. Pero le fale le aso mua si le maunga. Le aso ngai. Nga mako fa pele. Le ase ka mo fainga le kale se ngai. Fa mai por kui fiki. E ni me ale lei ea. Pingi le ma ngai ai ko u. Ai fe mai kei. E ia ngar kasia o le vai. A e ka ele ai ke le lilo ai ke le lang. Papenga se mangaku le so. Alu oles. Le so ai lo kiki le ai lo pali. Pa malu wa. Kiki le na bea. Pa uia e o le pe o kala e fai aka. Pa o se meu como fai ai le kalesia. Pa penga nga muti o ngai. Le o sa ngai. Tau e kalesia ke kushi. Ia wad pa moi. Leo sang dia foi. Pe ngo foi at. Ele foi ngo fiel a songei a mtihio. Dainga. Leo ke aku ke kushi sunga fa pengai. Se me alofa. Dainga ya, kai ko inga ya fa mangi. Leo va se me alofa. Yo se me alofa mai le kalesia, mai le ko inga ya. Ya inga ngai. Pesa tui. Ya, wa ku inga wale. Pa mo ko inga. Pe fa long op pe la ko al foi le si fa ko lo ko inga ia. So an ya. Ya. Mi e kalesia ya Mikaele. Ko inga le. Ya ko
Dia, dia lo pemaya, keleni Malaya. Dia lo pemaya Iva Malaya. Ya, Paulea se mako kamu fain. Ya, alo pemaya kuat. Famangwia mai. Payo ainga le sungar kama makua. Fa singo yai le fa moi moi. Ia makuasa saa Magele kua pamunya. Kan kau lava. E peyo le papinge malanga kama le nga famangwia ia. Pe Magele kua. A e au mai. Ele koe e komule e komule falawa e kate e komu foi le fangu le swal ia e whapenga se whamungianga la sa mai le koe le tunga koe inga mare paiala inga ngalua ia ai kan paunga se maka upu pamangia mai le koe le soi le whinga luenga le kua ai ola longe kaka whafkai me soi fua kai o o ka kai kumwa de falo pei foi o foi a kur kai mo sola tai fa le ku ar ka po ai o fa ma no fa kai o le wa fe ka lai wa le ai a se vai pa ngo le yo ai la te ka lenga ma ka ngo fie o ka linga fie fa no longo nge fia o ngo sala fa o fa ma no fa o faiva nga ko ave foi no fonga kamomodi e fai mafonga kamomodi o sunga fa fenga ngalea ai mai se le mamano le kale sia i ruti heo se wonge foi langonga nge fiafi ma se upo fa kai ai kulanga nge fiafi o le mo mai ka wa ku nge fiafi wala ya sa wa fa ya koi ma no for nge fiafi ai mo mori akula nga fa kai kele mo kia Afkai mo sa nganga maka ngofie nga kolewo e foi sil fala sin karia fiaf ia e fai masuyo e kalesia malu mai ka ko kalesia ruti heo pela lo le fai mafonga nga wonga sunga ko inga ya Magele ngai kuor ka ko wa inga o le ai nga fa afkai kele lava sio ka ko kalesia ruti heo lava la nga wonga kai ka ia mai se mo fa ko ka ko kalesia fa malo fa afkai e ia go fo ia ku ke mbingi e ke mo sola se wo ku ma warunga ma ku ma ki ngi fia fia ro ko su ma kala au mai ka ko mori ma wi ngai ngi fia fas kai mo akia kai ya mo la ma ko ele sa la unga or kala unga nga or kala unga le wa la unga ngi fia ka se lua lo sa ni fiaf ioi paula va lenga go ni fiaf pe lenga fa malo ia ele fa ma fa lo inga sa kala ni fiaf de foi fa vai lo pe yo lo fa inga luenga mai se mo fa ma kai fior ka ko ma fa ni fiaf fa pe lo sa ma ko kala pa o kia o fa fonga lo flainga ni fiaf ya o ma ko upu wa uma kai mi foi ku amar fu makala filani nge fia anga leile ko kai sa ngole mulo ko so foi mo kamala nge ka ko mo ma no longo nge po foi ya de vi ngai le ko wi foi pai o la foi nga ngale mai kala nga ko le me sel madu ka ko over au dia nge po ye ila ngale le yo le ko fa malu ru foi nge ko ka ko ai ngola foi sa ko ka ngai le ka nge fiafi mo ka ko fa mo fa malu ru o pau ar fo ai le kuar nge fiaf ka ko ke ori mo ka ko fia inga wa au dia mai sunga ko inga ya Magele le fiku sfuro ko sanga ya aku le mo uma sama ko kala nge fa maka il ma ko kala nge fia la ko la vongo pa yo la fa nga ruenga
Whawhakai kele lava I lau sungari. Ko inga, ia. Sungar whawhenga i atu pou, kua kula punga sungar whawhenga i atu pou, kaki sau iais kako kano ngia fiafi. Ia, whai ungai kako mawhkanga whawhakai. O lau sau ni el tātou te tālo e whai wale mawhtanga li nei tu la fiafi. Wow. Whanawai, malele oi, le masa, o a oe maua, mailunga, o le tofi, mai o lea fia oe whāwawau. Wa mātou tūlā I le teimi whai o le nei pol kalama. Ai mua na mātou whamāloma whāwhtai lo a ao sai o mātou lunga. Sai o whiuwhi mai teitai mātou. Sai whātau nu o mātou pol kalame umalawa wā o mai le nei fiafi. Mātou te whāfo I le vi inga tasi a toe. E tu mau e whāwawau. Whāwhtai lau teite inga I lo lātou soifua mo so mātou ola. Mai nā mālama se o mai le nea fiafi. O le a mātou ta liu ma fo iantu I a inga. Mātou te lo iai lava o tūlanga e ono lama tia ai le soifua o lau whanau I lungo le ala. Ia iai oea nganga pa ia whalau le leile ala. Lo mātou anga iantu I a inga. Ma iai lo alofa tu noa, ma wai se malo longa le nei po. Ma tau te talo le di e wai sirfia, mea whale tonu le nei asu. Ma ngalo mea umayala I lo alofa tu noa ma lo ao la viai. Tātou ma oe le nei a fiafi, se I malama mai o le nata e au ala whai lo nuu ma outanga te paia, o fo linga I anta oe. Ia o mātou lungo malawa le manuia, ma lou lava anga le lei ma lou ao teitai sei matala mai le nā tai ao a tai ao o ala whai mātou e whawhoi vi inga I lau fio ia o mātou lunga ma lava le manuia ma le anga le lei o lou alofa tunoa I le maftanga lilo ma lau fio le nea fiafi sei o I le whawawau e whawawau lava Amene. Ia manuia le anga ia tu I lawa ma mauta le nea fiafi whaftai so I fualava
Go home. Have some rest.